मचा ददासे ngasidi yamna wai adu ngai nanga aigana shagalamba manglando mangfauna da dikana lairambani ko adubo kanghauda hundakpa shahum amana nangdi adumak puduna chatkre kamba yada awaba taraba dadaki punsisha nangdi hadna fawba yanglamda chatkre ifam da gilabda thenglaba ahing tanglawa sida tumthaba yada nungsi isai tabu saktuna nangbu lakpa ngairi he ngai kini mapong khudinga dada nangbu lakpa ngai kini he chatlage fawa taklam dana miku ama